Ég 57 ára og ég hef hafið tiltækt innra sem ytra. Vá, það löngu tímabært, Dóra. Já. Þú ert alveg í rusli, bara alveg eins og ég. Já, í þessu podcasti ætlum við að byrja bara á bókaskápunum. Já, því að bókaskáparnir segja mikið mann, ekki satt? Jú. Bókaskápurinn spegill sálar þinnar. Okay. Erum við byrjaðar að taka upp? Já, og ég get svo... Ofsalega huggulegt að vera komin hérna til. Já, hvernig finnst þessi rammi? Það sést alveg teppið og svona, það sést hvað huggulegt fyrir ykkur sem eru að horfa. Vitið þið? Það mjög huggulegt. Það ofsalega huggulegt en við hópum. Hvenær ákvaðast að taka upp svona huggulegan lífstíl hátur? Ég hef oft tekið ákvörðun það. Svo hef mér bara misvel tekist að gera það. Okay. Ég hef bara rosalega oft tekið ákvörðun það. Og ég hef farið svona gegnum svona ángistum af hverju getur heimili mitt aldrei verið svona eins og habitat bæklingur. Þú veist, af hverju... Herði, ég fékk nefnilega kunningjakonu okkar í heimsóknum daginn, hana Möggu Erlu. Já. Og hún svona húsakvíslari. Heyrðu, hún hjálpaði mér að velja litin hérna. Hérna? Já, hennar... Og hún húsakvíslari. Hún húsakvíslari og nú ég búin að, ég hef síðan að taka í gegn hjá vinum okkar. Já. Og hún ekki, þú veist, hún ekki að þrífa, en hún bara að endurraða og hún kemur inn í hús. Já. Og svo vinnur hún bara með það sem á staðnum, skilurðu. Nei, menna, hún gerir svona hluti eins og því sem bara, það ekki gott að hafa 2 hillur þarna, þarf þessi vifta, hún bara sagði hluti, þannig að ég heyrði þá og ég gerði það sem hún sagði. Já, en Þetta á að færa til. Ég réð hana til þess að gera þetta. Ok, vá. Þannig að ég bara borgaði henni fyrir að koma, svo leyfði ég henni bara að ráða og hún búin að breyti rosalega miklu. Vá. Hún færði til hluti og þú veist, bara endur svona, einhvern veginn, endur stilti allt í íbúðinni. Vá. Og þetta var alveg ótrúlegt. Það bara svo gaman að fá svona eitthvað allt annað auga. Já. Skilurðu, að því hún var bara að vinna með dótið mitt. Já. En bara einhvern veginn, hvernig hún stillir upp og hvernig hún færir inn hús og hvernig hún bara plaserar hluti, þetta ekkert annað en galdur. Nei, þetta galdur. Það svona húsakvíslarar, this is a thing, Já, þú veist, dýrleg... Að hafa svona auga. Eins og dýrleg konans koma bróður, hún svona húsakvíslari. Já. Það verður allt bara kling, bara svona galdrar í kringum hana, Rosa fallegt. Já. Og Margrét Erla húsakvíslari. Já. Heyrðu, en ég ætlaði að biðja þig að og ég ætla að segja að því fólk að hlusta Margrét Erla actually vinnur við að gera svona ég veit það ég veit það Heyrðu, hún fer inn á heimili og skrifstofur og læknar þær læknar heimili ég ekki húsakvíslarinn eitthvað ég get hort á eitthvað í 2 ár áður en ég segi hlutin úr stað þetta rosalega föss það búið að vera bilaður hurðarhúnn á svefnherberginu mínu í 3 ár heyrðu, það var sonur hennar ég sagði við hann, heldur þú getur lagað þetta heldur það var ekki sonur hennar Möggu sem lagað þetta en nú ég komið með hurðarhúnn á svefnherberginu mér svo mikið framför, en í 3 ár ég búin að spá í þetta ætli ég geti skiptið minnan hurðarhúnn og lagað þetta svo ég svona aðeins að rætti þetta við einn og annan en aldrei komið þessi verk en nú það komið já heyrðu, ekki bara góðar ekki bara, hann byrjaður þátturinn byrjaður Heyrðu, komdu með símaðinn ég ætla að sjá hvað transit í gangi hjá þér í Human Design það væri svo gott að fá að vita eitthvað um það hvað að gerast Já, ég nefnilega eitt nýtt sem ég er búin að fatta í Human Design það rás sem að kemur upp úr solarplexus og upp í hálsstöðuna þú ert bara með hana halva leið en þessi fyrir ykkur sem eru bara að hlusta þá þetta gate númer 36 upp úr solarplexus og ég er búin að átta mig á því að þessi rás, þeir sem eru með þetta halva leið eða alla leið það fólk sem alltaf að kalla inn lífsreynslu það eins og það verði líkamlega þú veist að kalla eins og sálinn þeirra sé komið til jarðar til að kalla inn bara og ég ætla að ganga núna í gegnum þessa tilfinningu ég ætla núna að ganga í gegnum þetta tímabil og ég sá hjá nefnilega vinkonum daginn sem að í ákveðnu ferli í lífi sínu þá fór ég að skoða transitil hennar og hún með þetta transit í gangi núna í nokkra
Nokkra mánuði. Í nokkra mánuði. Og ég á eftir að segja henni það bara, heyrðu, þetta er bara tímabil, þetta er lífsreynsla sem þú ert búin að kalla inn sjálf, af því þú vill, sálin þín vill þetta. Pítu, ertu með ný gleru? Já, Pítu, það eru svo cool. já, finnst ekki flott? Vá, er þetta frá Sjáðu? Já. Vá, hvað er flott? Finnst ekki Ég flott? er að sjá þig með Ég þig. fekk því í gær. Vá, hvað þetta er flott. Og svo skemmtilegt að hafa þau svona opinn hérna öðru mig. Já, þeir eru eitthvað, Þetta er alveg geggjað. þetta er alveg geggjað. Ótrúlega flott að þér. Ég er að bara rúsa. Vistu að þið hefði ekki órað fyrir þessu aldura? Nei. Nei. Og samt er ég... Áður en þú fannst þessi gleru, það hefði þið ekki órað fyrir þú fengið svona fín gleru. Nei. Og samt er ég ekki með þessa ráð sem er að kalla lífsreynslu. Ok, Steinar, nú sér þú mig. Já, sérðu- auðvitað sé ég þig. Já. Þú ert beint fyrir fram mig, auðvitað sé ég þig. Og þú sér að ég er með gleru. Já, elskan, ég... Frá Gleraugnaböndunni Sjáðu! Herðu, þú ert nefnilega, þú ert með þetta fast í kortinu og kallin lífsreynslu, þetta ertu alltaf að kallin lífsreynslu. Já, fyrir maður að vera. Svo ertu með líka út úr hjartastöðinni eða sjálfinni, þá ertu með hérna 46 sem er líka minn á þeim stað þar sem hann á að vera. Þú vilt líka líkamna lífsreynslu. Þannig að þú ert með svona, en þú ert með bæði halva leið. Þannig að ef þú ert á vondum gír, þá fer það efast orku. Þú veist, þá snýrst það gegn þér. Já, ég skil þig. Þá verður það destructive í staðan fyrir að það sé uppbyggjandi. Já. Svo elskaru fólk sem á hendurnar á móti þér. Ég og hérna á móti er úr 29 upp í 46. Já. Þannig að, og það er jáið mitt, bara ég segi já öllu, þó ég segi nei, þá heyri fólk já. Að þegar við erum saman, þá finnst okkur alltaf gaman. Bara, Nei, það er bara alltaf gaman. Svona átt að vera. Já. Eins og við fórum átt að Svo ég myndi helst vilja búa með þér. Já, það er rosa. Það væri bara alltaf gaman. Já, það væri rosa. En annars ég ætla að segja kortið þetta, því að manstu þegar við fórum til Avalon og vorum að læra hérna Avalon er þessi danska stelpa sem var að kenna okkur human design og fórum í nokkra tíma til hennar. Og hún sagði þegar hún tók svona smá rapport á alla sem vorum, við vorum þarna 6 saman. Svo tók hún kortið þitt og sagði bara, Guð minn góður, hvað þú ert skemmtileg. Og ég man þegar hún sagði þetta. Og hún sagði okkur aldrei hvað það var í kortinu á hverjum einum sem það var. Svo hún dæði og sagði, hvað er Avalon sagði? Var hann ekki bara að gera grína mér? Nei, svo fór ég og sagði bara, nú ætlum ég að skoða hvað Avalon sá, sem hún sagði bara, Guð minn góður, hvort skemmtileg. Sko, þú ert með seikralið þitt, eða lífsorkuna þína, opna. Þannig að þú ert ekki með stöðuga orku í lífsorkuna þinni, þess nertu ekki generator. Nei, Þess nertu manifesto. En sér þú ert með 1, 2, 3, 4, 5, 6 skeið, hálf eða henging út úr seikralinu. Þannig að þú ert alltaf, eins og ég skil, þú ert alltaf með eina hendi út að leita fjöri. Þú ert alltaf að leita einhverjum til þess að taka hendina á þér og aktivera seikralið. Já, og snúast með mér. Og snúast með Já, vegna þess að ég fattaði ekki og það var svona, alveg svona líkanlega tilfinning. Já. Ég fattaði að ég er skopparakringla. Já. Ég er skopparakringla og Gunni, kæristi minn, við vorum að tala þetta í gær, hann er semst umsjónamaður skopparakringlu. Já. En sko ég held að þetta sé meira í, svo held ég nefnilega við Gunni höfum verið sko í fyrirlífum skopparakringla. Já. Og þá hafi hann verið, þú veist, öxullinn og ég hérna belgurinn sem snýst allt, já. Að þú sér að þú ert, sko, þú bara, ef þú hittir einhvern sem getur gefið þér hérna brú yfir, þá ertu glöð, sko. Já, þú veist. Einmitt. Og hérna. Það þarf ekki mikið til. Nei, það þarf, en bara þannig að þú ert bara, ert þú leika, þú ert eins og border collie. Þú ert eins og border collie hundur, alltaf, vilt þú leika, þú verður leika, erum við fyrir leika, þú þarf ekki leika, vilt þú leika? Og þú ert með svo margar að það eru bara mjög mikla líkur á og þú finnir alltaf einhvern til að leika við. Já, nákvæmlega. Þannig að þarna skildi ég hvað hún Avalon átti við þegar hún sagði að þú værir hérna, þú sagði bara, Guð minn góður, hvað þú ert skemmtileg, sagði. Já, það er bara því ég er alltaf að leita að einhverjum til að leika við. Já, þú ert bara konstantli að leita einhvern til þess að aktivera. Og svo, af því að þú ert með opið seikral, þá ferð þú í meira stuðin hinnir. Af því að þú amplifæjar seikralið þeirra og það verður meira hjá þér. Ég myndi til dæmis segja að við vorum í gær í afmæli. Já. Að ég hafi það bil verið í mestastöðinu. Þú tókst algjört skóla þarna á einhverju tímabili. Það var óbóðslega gaman, sko. Já. Ég er nefnilega búin að finna það að, sko, alla vanlíðan er best að hreyfa úr sér. Já. Ég held að maður er ekki að tala hlutina og hugsa þá, maður er bara að hreyfa það út úr sér.
Nú er ég að elska það að elda mat frá Eldum rétt og ég ætla að biðja að hjálpa mér að gera þessu auglýsingu án þess að þú segir Eldum rangt. Getur þú sagt eitthvað annað í sambandi við Eldum rétt? Já. Sko, Eldum rétt frábært fyrir fólk sem vill elda rétt. Í alvöru, fyrir allir sem vilja elda rétt, eiga auðvitað elda rétt. En þú ætlar að kíkja Transit? Já, Transit. Transit, sjáum hvað, what's happening? What's happening? Já. Þú ert sko, þetta ætla að sé langt Transit sem með þarna í sambandi við. Þú ert með rosalega tengt hérna þetta úr hausnum og niður í röddina að pæla að sko teóríunum, það eru rosalega pælingar í gangi sem ættir að geta komið í orð í skrifum eða einhverju. Og þú ert líka með, þú fær tengingu hérna úr röddinni og niður í hérna lífssýnina þína eða náttúrugreindina að þú gætir verið að praktisera eitthvað til þess að ná tökum á því. Þú veist, einhverju sem að tengi samfélagsvitundu og skilja kerfi heimsins og dýpri hátt. Þannig að ef þú værir í svona, ef þú værir til dæmis annarkvæmt í skóla þar sem þú ert að læra eitthvað að halda utan sjálfa þig, praktisera eitthvað til þess að læra að halda utan hérna lífsspekina þína eða hvernig þú skilur heiminn, eða þú værir að skrifa bókum. Þú gæti líka verið að skrifa bók núna sem að tengist innsæinu og svona einhvers konar lífsspeki. Þetta svona það sem að og svo ertu með tvöfaldalínu, þú komið gestalínu hérna við hliðina og kalla inn lífsreynslu. Þannig að það er bara hálfa leiðina, þannig að það getur verið svona, þú ert alltaf að leita, getur einhver gripið hendina, getur einhver tekið á móti, getur einhver hjálpa mér í þessari spennu sem ég núna skilur, þannig að það er pingu frústrasjón inn í því, sko. Það er ekki alveg flæði, sko. Nei, en þetta passar dálítið að því að ég er með hugmyndir sem eru svo stórar og það eru svo, sko, yfirgripsmiklar að ég næ ekki alveg utanum þær. Og mig vantar aðilana sem ég get rætt þetta við. Skilurðu? Að þetta er svo sérkennilegt áhugamál að þú veist, ég hef ekki alveg feedbackið á móti mér til þess að geta bánsað hugmyndinni alveglega. Og er þetta eitthvað sem þið langar að skrifa eða er bara eitthvað sem þú hefur þörf fyrir að ræða eða svona einhvern að hitta einhvern sem þú vill spegla þig? Nei, ég hef svo ofboðslega mikinn, Íslendinga vantar nýja útflutningsvöru sem er annað en fiskur og áll. Og ég er svona spá í það hvaða útflutningsvöru Ísland gæti farið af stað með sem væri miklu betri hugmynd heldur en þær stóriðu hugmyndir sem eru upp á borðinu. Og ég er dálítið að spá í það og þetta er svona, kemur svona bildi í kjölfar af því að ég var að vinna þessari ráðstefnu með henni Tótu og þetta var ráðstefna hamp og kannabis. Og nú er mjög merkilegur bandarískur hagfræðingur búinn að sýna okkur Tótu fram á það hversu miklar tekjur Ísland gæti búið til ef það væri farið að rækta bæði iðnaðarhamp á Íslandi og líka ef að það væri farið að rækta lækninga kannabis á Íslandi. Vegna þess að Evrópuþjóðirnar sem eru margar komnir í þetta, Danir eru komnir í þetta og Þjóðverjar eru einna lengst, en engin annar en þá innanlandsmarkaði. Og það er rosa skortur í Bretlandi, Svisslendingar eru að flytja mjög mikið inn og þeir náttúrulega yrðu brjálaðir í að fá eitthvað sem væri frá Íslandi og það er ekkert sem kemur í veg fyrir það að bæði iðnaðarhampur væri ræktaður á Íslandi og medical cannabis væri ræktað á Íslandi in a controlled environment, skilurðu. Og þetta gæti búið til svo mikla tekjur og miklu ódýrara rækt á Íslandi heldur nánast þar í Evrópu því raforkuverðið er ódýrara og svo erum við náttúrulega með jarðhitann og ódýrara vatnið og allt þetta. Og nú er ég í næstu viku að fara með henni Tótu til Las Vegas á ráðstefnu og aðeins aðstæðan að vinna með henni þarna og ég hef svo mikinn áhuga á því hvort það sé ekki sem sagt einhverjir erlendir aðilar sem eru í stórframleiðslu sem hefðu áhuga á því að vera í svona framleiðslu á Íslandi.
vegna þess, og þá svona stóra myndin svo, sko, þetta að gera grænverkefni á Íslandi sem skapar rosalega miklar útflutningstekjur og nú búið að sýna okkur fram á þetta. Og hampurinn þannig að hann vex svona rosalega hratt og sko, iðnaðarhampinn hægt að rækta út á Íslandi og það búið að gera tilraunir með þau og ýmsir hafa verið að gera. Það svona smá ræktun í gangi og það hefur komið í ljós að það gengur mjög vel. Og ef það ætti að fara rækta lækningakannabis á Íslandi þá það náttúrulega að vera bara í alveg sko lokuðum og sértilgerðum gróðurhúsum og svona. Og það raunverulega kjöra aðstæður til þess að gera þetta hérna. Sko. Það kjöra aðstæður. Og ástæðan fyrir þetta gæti verið dálítið góður tímapunktur núna til dæmis að nú var á að lögfesta í Bandaríkjunum eftir ár að banna CBD sem það sem unnið úr iðnaðarhampinum, sko. Á að banna það? Já, það var að banna það. Þannig að öll, sko, eiginlega medical framleiðslan í Bandaríkjunum getur bara, ef þetta verður lögfest eftir ár. Og af hverju þeir komnir þarna, veistu? Nei, þetta óskiljanlegt, en þetta bara, þetta alveg hræðileg staða sem komin upp af því að medical cannabis að ná svo langt og það að sýna til dæmis að því ég hef nú sérstaklega áhuga á þessu að því að það kemur fyrir ljós að þetta eiginlega bara besta lyf fyrir konur á breytingarskeiðinu þannig að það geti verið að það væri fullt af bandarískum framleiðendum sem að þurfi hreinlega að fara að flytja sig ef að þetta verður bannað, ef þetta verður lögfest. Ok, þannig að það þarf að finna fólki hér á Íslandi sem til í það að búa. Nei, það þarf að vilja erlendu aðlar sem myndi vilja koma hingað. Það þarf ekki leyfi til að fá að rækta það. Þannig að það má rækta iðnaðarhamp hérna. Það má rækta iðnaðarhamp hérna og engin ríkisstjórn myndi fúlsa við því að rækta medical cannabis ef að fylgja því nógu miklu peningar. Já, einmitt. Skilurðu? Já. Ég var í Tasmaníu, þá sá ég mitt svona afgirta akra að rækta valmúa, já, einmitt. Og það var eitthvað svo geggjað að sjá það bara, já, þarna valmúi sem heroínræktun og það eru rosalega háa rafmagnsgirðingar hérna allt í kring og það eru alveg svona 4 metra háa rafmagnsgirðingar. Já, einmitt. En já, auðvitað. Já, vegna þess að, þú veist, meiri drulli í Mjóafjörð og meiri virkjanir og eitthvað svona, mér finnst þetta svo skrítin hugsun. Já, einmitt. Og þannig að það svona áhuga, og þetta þarf ekki að vera kannabis, en það áhuga mál hjá mér að finna eitthvað sem Íslendingar gætu búið til og búið til mikinn arð fyrir þjóðina sem var ekki eitthvað svona ógeðsbusiness. Já, hvenær ferðu til Ameríku? Já, ég fer aðeins í næstu viku. Ok, heyrðu, en þú ert með sölulínu í þér núna í viku í viðbót, rúmlega viku, þar sem þú getur selt ömmu þín. Þannig að það bara gott úr sért að fara að selja eitthvað sem þessi virði að selja. Skilur, það sé hérna. Þannig að það alveg, en hún bara hálfa leið, þannig að þú ert að leita einhverjum sem að Já, ég að leita móttakara. Já, þú leita móttakara sem að hefur ofan í splínið þitt, þannig að manneskjan skilji þetta. Skilji þess að gera. Ok, þetta var það sem var að gerast í kortinu þínu. Já, og hvað fleiri transitana? Hjá þér? Já. Það var þetta, hvað gerði ég? Transit, já. Þú ert líka með transit hérna úr seikralinu þínu, þannig að það ein hendi sem heldur seikralinu þínu, lífsorkunni þínu stabili núna, það niður í rótina, þannig að þú ætti líka geta haft svona eins og startaverkefni eða fyllt einhver eftir. Það hérna frá 63 til 60 sem from chaos to order. Það sem að hlutir bara, þú skilur ekki neitt og allt í sundur og bara hvað rugl þetta og svo vrum. Allt kemur skýrleiki. Þannig að núna meðan þetta transit í gangi, þá myndu vera sveiflast frá skýrleika til hérna óreiðu og þetta alveg, hvað lengi í viðbót? Þetta alveg viku í viðbót. Þetta búið að vera í svolítinn tíma. Já, þetta búið að vera dálítið mikið. Já, svona rosa kaos og ég skil. Kaos og ég skil. Já, þetta búið að vera mikið þannig. Já, en þú ert að koma út úr því eftir viku, þannig að það bara, þú veist, kaos og allt bara clarity. Heyrðu, ég var að spá í. Já. Hvort þú myndi kíkja á ef þú ertu flink að lesa í svona pentas?
Nei, ég aðeins að byrja að tala þetta við tjattið núna, Pentas, og tjattið hefur verið svolítið duglegt að útskýra þess betur fyrir mig hvað Pentas þýðir. Já, þetta svona hópadýnamík. Já. Þannig að ég hef gert svona fyrir okkur og krakkana. Já. Og við náttúrulega 7 samanlagt. Já. Og og það er svo merkilegt að þessi 3 sem eru flutta heiman, Kolfi, Stebbi og Steiney, að þegar þau fyrir í burtu, þá dettur út flæði. Þú veist, þá detta út ákveðnir hlutir. Og þau eru öll með elementi sér, Kolfi, Stebbi og Steiney, sama geit, að þegar þau koma, þá kemur tilfinningum heimili. Alltaf þegar eitt þeirra kemur, þá kemur svona, og það er svoleiðis. Já. Þetta er fjölskyldupenta mitt. Þetta er ég og allir krakkarnir mínir. Aha. Já, það er ekki, ykkur alveg saman með allar tradisjónir og og það er enginn sem heldur svona beint utanum disciplín, það er í rauninu svona, þú veist, hver heldur utanum hvernig hlutinir eru framkvæmdi og svo leys, það er enginn í fjölskyldunni sem gerir það og ykkur alveg saman hvað þið haldi jól eða hvernig páskarnir eru, það er ekkert svo leys sem heldur utanum ykkur heldur. En þið eru, ég meina það vantar hérna 4 göt hjá ykkur en og svo getur maður bara spurt hvernig fyllir maður upp í það eitthvað svona, maður þarf eiginlega að tala við tjattið þetta, því ég er ekki alveg komið nú skýra mynda þessu. Nei, því hérna stendur material, en þetta eru gildi, veit ég þetta er geit númer 2 úr hjartastöðinni, sem eru svona gildin manns, þannig að gildin eru eitthvað á flökti, en þau kallaða material, en þið eru með resources, demand sem er í rauninni frumkvöðlinn, það er svona athafna orka í ykkur sem bæði þú og Bríet eru með svona að leggja stað með hluti en það er hómtilfinning í ykkur, þetta er til dæmis ekki nema þegar annarkvæmt Stebbi, Steiney eða Kolfinn að koma. Þetta tilfinningin af heima, svona, að skilja rytma heimilisins og Elín býr til þetta inner flow sem að tengist mannúð og þú veist já, ég er ekki mjög flink í þessu, ég er svona rétt að byrja að skoða þetta dýpra. Einmitt. Nú ertu að taka ég veit að því þú ert að taka svo mikið af fólki í human design og gargandi lukka með þig. Gargandi lukka. Ég veit að það er biðlist upp á Hlemm vestur í bæ. En þú hefur verið að fá fólk líka og þú hefur verið að skoða svona fjölskyldukort eða svona að skoða fjölskyldur saman, eða ekki? Jú, en ég er ég hef verið að skoða hvernig rásita þeir eru saman, channelarnir, að því ég kann channelina betur, en ég finn að þetta er það sem ég er að fara að grúska núna. Að því ég er allt í einu komið nóga skilning til þess að geta farið inn í þetta og setta í samhengi við það sem ég kann áður. En ég er með svolítið spennandi að segja þér frá. Að þú veist, gaurinn sem bjóti Gene Keys, ég fæ sent í dag link, hann er að fara að halda síðasta námskeiðið sitt, hann er retiring, hann er búinn að græða svo rosalega á sig, en hann er með síðasta Gene Keys námskeiðið, það er heilt ár. Og ég var að spá hvort við ættum að skrá okkur á það. Og þetta er bara eitthvað 1 tími í viku online og þá lærum við allt Gene Keys á einu ári. Vá, það er náttúrulega. Já, og því meira sem ég skoða Gene Keys, mér finnst human design ótrúlega skemmtilegt, en Gene Keys er eitthvað sem ég held að ég geti dottið betur inn í. Er það einfaldara? Ég get ekki lagt mat á það, því ég þekki það ekki nógu vel, en svona það litla sem ég er búin að kynna með Gene Keys, þá held ég þetta svolítið spennandi og gaman með. Já, hvað er Gene Keys? Ég hef einu sinni fengið svona, það var eitthvað með bara svona purpose á jörðinni. Já, og þetta er svona, þú veist, með hvað komstu, hvað ætlar að gera hvað stendur í vegi fyrir þér og svo framvegis og svona higher mission og North Node, South Node í stjörnuspekinni sem er líka í þessu. Já, en þetta er svona við þurfum að skoða þetta. Ég held þú hefði gaman að þessu. Ég held að við höfum gaman að þessu saman. Við höfum gaman að þessu saman. Heyrðu, en við eigum 2 vinir sem eru í ástarsorg. Já. Og ég orti einu sinni ljóð þegar ég var í ástarsorg. Ég held ég aldrei lesa það fyrir þig. Nei. Og ég ætla ekki að segja þér af hvaða tilefni ég orti það. Nei. Einu sinni samdi ég rosalega mikið af ljóðum, ég var í ástarsorg
Ég hef búin að eignast fyrsta laptopin minn. Já. Og ég samdi, ég held að það hefði verið falleg ástarljós sem ég skrifaði, sko. Ég var á algjöru flugi. Já. Svo hætti ég með þessum mann, þetta stóð ekki lengi, þetta var mjög dramatist og stundu skemmtilegt og alveg svikalegt. Svo var brotist inn hjá mér og tölvunni minni stolið og ég var svo glöð að því að ljóðin voru í tölvunni. Ég var svo glöð að tölvunni var stolið að því að mér fannst ljóðin vera þannig að ég að gera eitthvað með þeim. Mér fannst þau það góð hjá mér. Þið fannst þú knúin til að gefa þau út á bók? Já, knúin? Já, ég fannst þið knúin til þess að, þú veist að... Vísur Halldóru Geirharðsdóttur? Já. Voru það góð ljóð þeir? Ég á mynd af þeim inn í huganum, en ég man ekki hvernig ég raðaði orðunum. Manstu þegar við vorum í MH og það var náttúrulega svona ungskáldum í MH. Já. Og eitthvað fannst okkur Möggu Örnólfs ungskáldin taka sig alvarlega eða eitthvað svona, vera pínu tilgerðilega, þannig að við sömdum nokkur ljóð við Magga. Já. Þar sem við vorum að reyna að gera grín að ungskáldunum. Já. Eða skilur við, þú veist, okkur fannst við einhvern veginn aðeins of cool. Já. Og ég man bara eftir einu ljóði eftir okkur Möggu Örnólfs, Siggamóla. Ég vonum fyrirgefið mér að fara með þetta ljóð, en það er sem sagt móðirin sígur brjóst barnsins. Hver var það sem barði hana? Búið. Og þeir bara, takk fyrir. Já. Ég man eitt annað. Labba inn í 7. hús. Nei, byrju. Labba inn í 7. hús, hef vetursetu. Þannig var það. Það er ekki flott. Jú, þetta er mjög flott. Heyrðu, en af því að við höfum tvo vini í ástarsorg. Ég samt einu sinni ljóð á sænsku. Var ég búin að segja þér það? Nei, mér finnst það óeðlilegt. Já, það er Mér óeðlilegt. finnst það eiginlega ógeðfellt. Já, það var að því að það voru sænskir nemendur frá Malmö að heimsækja leiklisskóla og við vorum ekki með neitt skemmtiatriði. Þannig ég bara, andskotinn, hallarist, við erum ekki með neitt skemmtiatriði, þannig ég samdi ljóð og flutti ljóð á sænsku fyrir þau. Var þetta ekki fyndið? Já, í 3000 miljon år var det kun vatten. I 3000 miljon år var det också natten. I 3000 miljon år var du katten som klattrade inom mitt fönster och frågade inte om tiden. Þetta er stórkostlegt ljóð. Frábært. Hvernig, af hverju býr í þér sænsk skáldskona? Ég veit það ekki. Þetta er ógeðslega fyndinn partur. Sænsk skáldkona. Sænsk skáldkona. Sem býr í þér. Já, ég þurft að mæta, ég þarf aðeins að channela hana meira. En sko þetta ljóð orti ég raunverulega löngu áður en ég hætti með viðkomandi. Ok. En þetta var, ég áttaði mig eiginlega á því að sambandið var búið þegar ég var búin að yrkja ljóðið. Já. Af því að sko, þá sjaldan að ég sem ljóð, þá er það þannig það er bara svona eins og þessi tógaði í mig í setnir og þau bara skrifast niður. Það er engin hugsun, ég er ekkert að fara að setjast niður og gera eitthvað. Nei. Það er bara meira, ljóðið vill koma og svo bara dettur það niður á blaðið og tilbúið, ég ger ekkert meir. Og þetta ljóð heitir Augnablik með þér. Vegurinn er horfinn sem vísar heim til mín. Þú heyrðir sönginn aldrei, ástarljóð til þín. Ég finn að þú ert farin, því fjarlæg er þín lund. Í blíðu vil ég biðja þig að bíða litla stund. Við áttum allt á jörðu, einhvers var það verst. Það sem fáir finna, farið er einhverst. Gjöfum fylgir gæfa sem gæta þarf sem mest. Fljótur varst að fleygja því sem fannst mér allra best. En geyma mun ég alltaf í garði hjartans hér, það elskuverða undur, augnablik með þér. Það er vont að vita að varla var ég þér og alls ekki og aldrei allt sem þú varst mér. Ég bið þig götur ganga, grænar alla tíð,
vindar hlýir vermi, vorin sumar blíð. Nú skiljum við að skiptum, skeytum ei neitt, erfum fráleitt eitthvað sem enginn getur breytt. Heyrðu, og ég las þetta fyrir viðkomandi og viðkomandi sagði, ég ætla að vona að þú sért ekki að yrkja okkur. Og þá fattaði ég, auðvitað hafði ég verið að yrkja okkur. Skilur við? En þú fattar ekki... Ég fattaði það ekki fyrir spegilinn? Nei. Ég fyndi. Vá. Það var eins og... Þetta kýrskýr. Já, alveg. Og það er bara eins og undirmeðutundin, hún setti orðin niður, þá var ekki fyrir ég las þau og var spurð að ég fattaði að það var þetta samband sem ég var í. Já. Og það leiði langur tími, þannig að það endaði. En þarna er sko sálin að segja mér það. Já. Ég kom með bók, af því að þetta er bókmyndaþáttur. Já. Og ég kom með bók og þetta er nafni minn, annaður ljóðskáld. Nafni minn? Já. Steinn Steinar. Já, nafnið. Nafnið minn. Já. Mér var svona ágætt að ég byrjaði á mínum ljóðum, áður en við færum í Stein. Já. Og ég var svona að lesa svolítið úr Steini Steinar. Hugleiðingar nýja heimstyrjöld. Nú baðar jörð í blóði og barist af móði og þessu litla ljóði mun lítil áheyrn veitt. Og þótt ég eitthvað yrki englendinga og tyrki, má telja víst það virki sem verra en ekki neitt. Ég ligg hér einn og lúinn úr lífsins harki flúinn og vilja og vopnum rúinn á vinsamlegum stað. Manns hug ei hátt skal flíka, ég hef barist líka og átt við ofraun slíka, en ekki meir það. Vort líf er mikil mæða og margt vill sárið blæða og knaft til fæðu og klæða er kannski nú sem þá. En samt skal sorgum rýma, þótt sækist hægt vor glíma, því eflaust einhver tíma mun einhver sigri ná. Og berjist þeir og berjist og brotni og sundur merjist og hasli völl og verjist í vopna braki og gný, þótt borgir standi í báli og beitt sé eitri og stáli, þá skiptir mestu máli að maður græði á því. Já, við erum eiginlega staddar í nýrri heimstyrjöld núna. Já. Þetta ekki fallegt ljóð? Jú. Alveg magna. Svo ætla ég að láta þig lesa hérna ljóð hann Krist, af því að þú ert svo... Ég er svo mikið við Jesú. Já. Þó hann sé þinn gaur. Já. Kvæði Krist. Það var kvöld og við sátum í garðinum 2 fátæk börn og við horfðum á sólina hverfa bak við fjöllin í fjarska. Það er svo undarlegt, finnst manni, þegar maður er ungur að sólin skuli hverfa af himninum bak við fjarlæg fjöll. Það er eins og framandi hönd hafi hrifsað frá manni leikföngum hans. Og við sem eigðum ei kvöldið í öryggi hins sólhvíta dags sátum hljóðir og undrandi andspænis svörtum vegg sem komumst ei yfir. Það var nóttin. Og við sátum í garðinum 2 fátæk börn. Það var þá, þú sagði mér leyndarmál þitt, hið mikla leyndarmál sem enginn hafði áður haft vitneskju Það var svo fagurt og dularfullt, það var fegursta leyndarmál heimsins og við sátum og hvísluðum hvor að öðrum undarlegum, vængjuðum orðum sólina sem myndi skína upp á himninum stærri og bjartari en nokkur sinni áður. Og mennina sem eru svo góðir við börnin. Og þá verða allir menn svo góðir, sagði þú, svo góðir eins og blómin og þá þurfum við ekki framar að hræðast myrkrið því þá verður aldrei nótt þegar búið er að frelsa heiminn. Og við sátum í garðinum eitt kvöld fyrir 2000 árum, 2 fátæk börn. Brjála. Vá. Hvernig skilur þetta ljóð þarna? Þetta er ég skil þetta eins og
þessi von breytist aldrei. Þú berður sömu von í hjarta nú og fyrir 2000 árum. Þú veist, þetta það sem bjargar okkur, þessi barnslega innlægni að vilja heimurinn verði betri og að trúin á mannkynið. Ef við tryðum ekki á mannkynið, þá myndum við bara öll fyrirfara okkur. Skilurðu? Þú veist, já, mér finnst þetta ljóð veran það og bara, ekki lengur sól? Nótt veggur? Ég að lenda í trámanu, krísunni, áfallinu, hvað sem það eða eru stríðin að byrja eða hvað sem það Mér finnst þetta svo flott hérna og við sem eigðum í kvöldið í öryggi hins sólhvíta dags sátum hljóðir og undrandi andspænis svörtum vegg sem við komumst eigi yfir. Það var nóttin. Svartur veggur, þetta svo flott mynd. Og flott mynd af nóttinni. Já, og svo flott mynd af því líka að lenda í áfalli eða lenda í erfiðleikum eða lenda í einhverju sem að þú ræður ekki við. Þetta mjög skemmtilegt, þetta ljóð hérna sem heitir Eldur. Já. Enginn veit eldinn sem einu sinni brann. Í landi minna lífsins drauma logaði hann. Ég sótti þangað þróttinn gegn þrautum og neyð. Þar vann ég hæstu hugsjón minni, hollustu eið. En eitt sinn, þegar eldurinn allra heitast brann, þá skeiði einmitt ógæfan sem oftast hendir mann. Því eldurinn eldur og enginn þekkir hann. Og sjálfur upp til ösku, ég í honum brann. Og enn þá loga eldar og enn þá brenna menn. Finnur ekki sviðalykt af sjálfum þér enn? Í geggja. Jú. Jú. Jú, maður alveg brunnuð upp í eldi. Í reiði, í ást. Já, þá ætla ég að segja frá að því að hún netavinkona okkar. Já. Ég satt með henni í upphafi vikunar og og hún var eitthvað að spyrja, hvernig líður þetta ára, hvað í gangi og eitthvað svona og ég var eitthvað að lýsa, ég sæi ekki beint neitt framundan, það var ekki beint að mér langar ekki neitt, mér langar ekki að plana neitt, mér langar ekki að vita, ég bara svona, og ég fullkomlega samt, og ég bara svona, já, svona líður mér núna og það engin angist sem fylgir þessu. Þá sagði hún að því hún veit allt hindúagyðjur og hún sagði, já, þú ert hérna hindúagyðjan eitthvað, Darvasi eða eitthvað, það var eitthvað Pravati? Nei, DH eitthvað. Hún eina gyðjan sem ljót og svona krumpuð framan og gömul og og hún stendur fyrir fátækt og að missa og þú veist eins og eitthvað hún sagði, hún reykurinn eftir þess að þetta eftir að eitthvað brunnið. Þegar eitthvað búið, þá bara reykurinn eftir og hún reykurinn. Já, einmitt, hún svona the aftermath. Já, þannig að hún situr, og þá lýsingin á því var, hún situr í vagninum sínum og það engir hestar, því hún mun aldrei aftur láta neitt annan draga vagnin sinn. Hún alveg sjálfstæð og hún bara að sitja og eins og að melta reykinn, melta það sem eftir að eitthvað hefur klárað. Og ég tengdi fullkomlega við þetta. Einmitt. Að sitja svona í mekkinum bara svona, og hvað nú? Og hvað nú? Og hafa enga getur einhver lánað mér hesta hérna? Getur einhver dreigið mig yfir á næsta landsvæði? Nei, þú bara sátt við að sitja á Moldarveginum, í rykinu og það bara svona, jæja, einhver tímann sest þetta ryk og þá verður aftur heiðskýrt og þá sé ég. Það allt í lagi að vera í rykinu. Allt í lagi, þannig líður mér núna. Ég alveg þarna með þér. Já. Við erum í rykinu. Við erum í rykinu? Já, þetta ég skopparkringl í rykinu. Þú ert ótrúlega bara, samt með eðlið, þú ert að reyna bara, vill einhver leika? Ég var einmitt að segja við Gunna í gær, Gunni, ef að þú ert umsjónarmaður skopparkringlu, þá þarft þú náttúrulega að gæta þess, þú veist, þegar maður setur skopparkringlu af stað, þá má hún ekki rekast í neitt og hún verður að hafa rosalegt space svo hún getur fengið að klára snúningin á þess að rekast í eitthvað og slátt til. Það allt ónýtt. Já, það allt ónýtt. Hún þarf bara að fá að klára the spin. Já. Af því þá svo hvílir hún sig.
Já. og situr bara svona upp á rönd og bara svona geðveikt slökk Já. og Gunni sagði, já það skiptir alltaf máli hver snýr. Já. Ég sagði já, að því sá sem snýr, hann líka passar að hún rekist ekki í hann snú ekki svona fantalega þannig hún bara fari í vegg eða eitthvað svona skilur. Þannig að þetta alltaf vandasamt verk að vera umsjónamaður skopparakringlu. Já. Það er það. Sem situr samt í reiknum og svo dettur hún út á hlið og þá er hún kannski í reiknum. Einmitt. Og það, hvað, sko, þú hugsar svona gamaldags skopparakringlu. Já. Það sem hún er stopp. Já. Þegar maður sér svona stopp skopparakringlu, þá getur maður bæði séð frið og maður getur líka séð sorg. Já, og uppgjöf. Og uppgjöf. Að því að skopparakringla, ég finnst skemmtilegast að vera þarna á snúningnum. Já, það kemur svo mikið reisn í hana þegar það er í snúningnum. Já, akkurat sko. En ég fann það bara svona í líkamannum að því oftar sem ég sagði skopparakringla í samtalinu við Gunnar Geir, að ég hef alveg örugglega verið það í fyrirlífi. Nú langar mig að fara til svona fyrirlífsfræðings. Já. Ég er ekki viss ég hafi verið einhverja persónur áður. Ég held að ég hafi í alvöru verið skopparakringla. Já. Og dálítið svona falleg skopparakringla sem hafi verið mikið leiki með. Já, ok. Já. Sko, það er ekki mikið eftir hjá okkur. Ég ætla að segja eitt að þú ert að tala að fara til fyrralífs eitthvað svona. Anna, ég rakst í tölvunum minni á gamla upptöku í síðustu viku og bara, hvað er þetta? Og ítti á og þá er þetta vídeo. Þá er þetta Skype samtal við spákonu sem var stödd á Tenerife fyrir 4 árum síðan. Okay. Og ég sagði bara, hvað var þessi spákona að segja við mig á Tenerife? Hún var að leggja tarotspil, greinilega, og var svona smá sveitt og svona því að það var svo heitt hjá henni. Þetta er í nóvember, desember sem ég fór í þetta og þetta er á svona brjálæðislu álagi hjá mér. Það sem ég bæði upp í listaháskóla og að leika bubba og gera jólatónleika. Þú veist, ég er bara svona alveg að kafna. Og hún segir allskins við mig og ég hlusta á þetta og meðal hann segir hún við mig eftir, svona í mars eftir 1 ár, rúmlega ári seinna, þá mun breytast mjög mikið í hjónabandinu þínu og það bara, þú ert að fara inn í 4 ára tímabil þar sem þú ert bara með nýja vision á heiminn og þú munt eigna svo mikið af nýjum vinum á öllum aldri. Og og það sem var fallegt í þessu og þetta hefur náttúrulega allt gerst en ég gæti engan veginn séð fyrir að þú veist, bara með því að prófa psychedelics til dæmis, það er þessi nýja vision á tilveruna sem hún sá fyrir, sko, og en ég var allan tíman, meðan hún var að tala, var ég alltaf að reyna að tróða þessu inn í að ég væri að fara að leika í útlöndum eða ég væri að fara að gera eitthvað þú varst að reyna að tróða þessari heimsmynd inn í þína heimsmynd sem að ég átti þá sem eru auðvitað takmörkuð og var takmörkuð því sem þú hafði lifað þá og mér fannst það svo fyndið af því að þetta var Zoom þannig ég bæði mig mynda mér og henni því ég aldrei fengi ég vont kaffi eins og hjá þér núna takk, verður það góður fyrir og þú varst að segja og ég var að segja bara hvað var fyndið og svo hún svo duglega að reyna að gera mig glaða svona stundu þetta er kannski það gæti verið það bara að því ég er að borga sko þannig að hún var svona aðeins að laga það en það var alveg geggjað að sjá svona gamla upptöku og átta mig á það sem hún sagði var bara alveg rétt allt sem gerðist magnað heyrðu, ég ætla að enda þetta á einu ljóði eftir Steinar af því að nú eru að koma jól og þá er gott að lesa eitt ljóð vorið bara þannig að fólk muni það stundir svo erfitt í nóvember, desember, janúar og febrúar það stundir svo erfitt að muna að það kemur vor þannig að mér er bara ágætt að bara lauma því inn til þeirra sem hlusta að þó maður rifist það á tímabili þá kemur vor aftur einn morgun í vor gekkstu ein niður malbikað strætið og máttur hins gróandi lífs ljómað úr augum þínum og vindurinn lék sér hlæjandi í hárið þínu hálsinn var bundinn klútur úr rauðu silki og ég man að þú brosti við litlu barni sem beið eftir strætisvagninum og mér fannst þá sem öll fegurð og mildi lífsins væri falin í þessu töfrandi brosi þínu. Svo hélstu leiðinni áfram eitthvað, kannski til vinnu þinnar á fiskreitunum, kannski hittirðu manninn sem þú elskar á einhverju götuhorni. Eftirfyll hefurðu farið að heimsækja konu sem býr í kjallara í Vesturbænum og þú varst svo ung og falleg að ég get ekki gleymt þér.
og þú ert eins og geisli frá sumarsólinni sem ekki hverfur, þó haustið komi, heldur lifir og ljómar í sálminni eins og logandi blis, þrátt fyrir myrkrið og kuldan. Og þú ert eins og boðskapur betri og ríkari framtíð mannanna eða draumur sem mig hefur dreymt. Kannski hefur aldrei verið til, aldrei gengið eftir rikuðu strætinu með rauðan klút hálsinn. Ég veit það ekki. Ég æði. Hann svo æðislegur. Nefnilega Steinn milliheimamaður. Já. Hann milliheimamaður. Og náttúrulega Tíminn og vatnið. Já. Bara allt það stóra ljóð. Já. Það milliheimaljóð, finnst mér sko. Já, já. Mér finnst ég skilja það þannig núna. Já. Eins og maður sem hefur upplifað að svona renna saman við alheiminn og fatta það að tíminn konstrúksjón en ekki veruleiki sko. Já, einmitt. Heyrðu, en eigum við að henda Steini? Eigum við að henda, ertu með pendulinn? Já. Nú gott að við spyrjum pendulinn hvort að við eigum að henda ljóðasafninu Stein Steinar, mér skilst það sé búið að henda Halldóri Laxness út úr skólakerfinu. Nei, þá ekki henda hún. Þá höfum við ekki að henda Steini. Steinn fær að vera með okkur. Hann fær að vera með okkur. Steinn einhvers virði eftir 100 ár? Já. Ok. Heyrðu, en takk fyrir þetta. Takk fyrir þetta. Mjög gaman. Já, sömuleiðis.